Matv^taai Sou 18 zaang. Haaix dauh zoux gauh hlo jiex? Wuov zanc sai-gorx mbuo daaih naaic Yesu, Yiem Tin-Hungh nyei guoqv haaix dauh duqv zoux gauh hlo jiex? Yesu ziouc heuc dauh fu'jueiv daaih, bun ninh souv jienv ninh mbuo nyei mbu'ndongx yaac gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, cuotv liuz meih mbuo goiv hnyouv ziouc hnangv fu'jueiv nor, meih mbuo yietc liuz maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Haaix dauh nyiemc ganh zoux faix hnangv naaiv dauh fu'jueiv, yiem Tin-Hungh nyei guoqv, dongh naaiv dauh zoux hlo jiex. Haaix dauh dengv yie nyei mbuox zipv dauh fu'jueiv hnangv naaiv dauh fu'jueiv nor, wuov dauh yaac zipv yie. Nduov Mienh Baamz Zuiz Nyei Sic. Mv baac se gorngv haaix dauh nduov yietc dauh naaiv deix sienx yie nyei fu'jueiv faix baamz zuiz, oix zuqc zorqv domh morh ndiux jienv wuov dauh nyei jaang bungx njiec koiv ndo nyei dorngx, ziemx daic gauh longx. Laaix nduov mienh baamz zuiz nyei sic, baamh gen ziouc zuqc kouv aqv. Nduov mienh nyei sic zanc-zanc oix cuotv, mv baac zoux gorn nduov mienh wuov dauh zungv oix zuqc kouv aqv. Se gorngv meih nyei buoz fai zaux nduov meih baamz zuiz, oix zuqc hngaqv guangc. Waaic deix fangx fai zoqc jieqv buoz-zaux mv baac duqv yietc liuz nyei maengc corc gauh longx maaih i jieqv buoz, i jieqv zaux, mv baac zuqc zoi bieqc yietc liuz zieqc jienv nyei douz. Se gorngv meih nyei m'zing nduov meih baamz zuiz, oix zuqc gueix guangc mingh. Zoqc norm m'zing mv baac duqv yietc liuz nyei maengc corc gauh longx maaih i norm m'zing yaac zuqc zoi bieqc deic nyuoqc nyei douz. Ba'gi Yungh Dingx Laaih Nyei Waac-Beiv. Oix zuqc faix fim, maiv dungx mangc piex yietc dauh naaiv deix faix nyei fu'jueiv. Yie mbuox meih mbuo, naaiv deix fu'jueiv nyei fin-mienh yiem tin-dorngh zanc-zanc yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien. Weic zuqc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih njoux dingx laaih nyei mienh. Meih mbuo hnangv haaix nor hnamv? Se gorngv maaih laanh mienh maaih 100 dauh ba'gi yungh dingx laaih dauh, ninh hnangv haaix nor zoux? Ninh maiv zeiz guangc jienv Wuov deix 99 dauh yiem wuov mbong nyanc miev aengx mingh lorz dingx laaih wuov dauh fai? Yie mbuox zien meih mbuo, lorz buatc naaiv dauh ba'gi yungh, ninh a'hneiv haic, gauh a'hneiv jiex wuov deix 99 dauh maiv dingx laaih nyei ba'gi yungh. Fih hnangv nyei, meih mbuo nyei tin-dorngh Diex maiv oix yietc dauh naaiv deix faix nyei fu'jueiv dingx laaih. Gorx-youz zoux dorngc meih. Se gorngv meih nyei gorx-youz zoux dorngc meih, meih ganh oix zuqc mingh lorz ninh, bingx jienv mbuox ninh, ninh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv ninh muangx meih nyei waac nor, meih ziouc duqv ninh aengx zoux gorx-youz. Se gorngv ninh maiv muangx, meih ziouc oix zuqc lorz jienv i dauh fai i dauh caux meih mingh. Gorngv dorngc mingh niaa. Se gorngv ninh maiv muangx, meih ziouc oix zuqc lorz jienv yietc dauh, yietc dauh fai i dauh caux meih mingh tengx muangx waac ziouc haih zorqv joux-joux waac zoux zorng-zengx. Se gorngv wuov dauh corc maiv muangx ninh mbuo nor, oix zuqc zorqv naaiv deix sic mbuox zuangx jiu-baang. Ninh corc maiv kangv muangx jiu-baang nor, oix zuqc funx ninh se hnangv maiv sienx nyei mienh fai tengx Lomaa hungh jaa siou nzouh nyei mienh. Ndoh nyei jauv caux bungx nyei jauv. Yie mbuox zien meih mbuo, meih mbuo yiem baamh gen ndoh haaix nyungc, yiem wuov tin-dorngh wuov nyungc yaac zuqc ndoh aqv. Meih mbuo yiem baamh gen bungx haaix nyungc, yiem wuov tin-dorngh yaac bungx wuov nyungc aqv. Yie aengx mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo yiem naaiv baamh gen maaih i laanh mienh dongh hnyouv gapv eix daux gaux, tov haaix nyungc, yie nyei tin-dorngh Diex zungv weic meih mbuo zoux ziangx nzengc. Weic zuqc maiv gunv yiem haaix norm dorngx maaih i buo laanh mienh dengv yie nyei mbuox gapv zunv, yie ziouc yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Bou maiv kangv guangc zaeqv nyei waac-beiv. Bide aengx daaih naaic gaax Yesu, Ziouv aah! Se gorngv yie nyei gorx-youz zanc-zanc dorngc yie, yie oix zuqc guangc mbu'ziex nzunc bun ninh? Taux siec nzunc aqv fai? Yesu dau, Yie maiv zeiz gorngv guangc siec nzunc hnangv. Oix zuqc guangc 70 nyei siec nzunc, weic zuqc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se hnangv naaiv. Maaih dauh hungh diex oix caux ninh nyei bou funx zaeqv. Funx jienv zaeqv wuov zanc, mienh dorh dauh bou bieqc daaih. Wuov dauh bou qiemx hungh diex ziex baeqv waanc norm zinh, yaac maiv maaih nyaanh jaauv. Hungh diex ziouc heuc mienh dorh wuov dauh bou mingh maaic bun mienh zoux nouh, liemh ninh nyei auv-jueiv caux ninh maaih nyei yietc zungv ga'naaiv dorh mingh maaic nzengc daaih jaauv sung zaeqv. Wuov dauh bou ziouc gueic njiec qaqv tov ninh, Tov Ziouv siev yie, zuov yie lorz duqv daaih, yie gengh oix zuqc jaauv taux sung nzengc. Wuov dauh bou nyei ziouv korv-lienh haic ninh, ziouc guangc ninh nyei zaeqv bungx ninh nzuonx mi'aqv. Naaic dauh bou cuotv mingh yaac buangh zuqc dauh zoux bou doic. Naaiv dauh bou qiemx ninh i ziex norm zinh hnangv, mv baac ninh liemh zeih gox jienv naaiv dauh nyei jaang yaac gorngv, Gaanv jaauv meih qiemx yie nyei zaeqv maah! Wuov dauh zoux bou doic ziouc gueic njiec qaqv tov ninh, Tov meih siex yie, yie gengh jaauv nyei lorqc. Mv baac ninh maiv kangv, yaac dorh wuov dauh bou mingh wuonx jienv loh zuov ninh jaauv sung zaeqv. Aengx maaih deix lomh nzoih zoux bou doic buatc naaiv deix sic cuotv, haiz hnyouv maiv longx yietc deix, ziouc mingh mbuox ninh mbuo nyei ziouv. Wuov dauh bou nyei ziouv ziouc heuc ninh daaih yaac gorngv, Meih naaic dauh waaic haic nyei nouh gauv aah! Meih qaqv tov yie, yie ziouc guangc nzengc meih qiemx yie nyei zaeqv. Meih horpc zuqc korv-lienh meih nyei bou, meih nyei zoux bou doic hnangv yie korv-lienh meih nor saah? Ninh nyei ziouv qiex jiez haic ziouc heuc gunv loz-jien dorh naaiv dauh bou mingh zeix taux ninh jaauv sung zaeqv. Yesu aengx gorngv setv mueiz waac, Se gorngv meih mbuo mouz laanh mienh maiv longc hnyouv guangc gorx-youz zoux dorngc meih mbuo nyei sic, yie nyei tin-dorngh Diex yaac fih hnangv nyei maiv guangc bun meih mbuo.